Materiał o prawach autorskich wypada zacząć wyjaśnieniem definicji, czym są właściwie te prawa autorskie. A więc są to prawa przysługujące twórcy utworu, w tym prawo twórcy do decydowania o sposobie korzystania z utworu i czerpania z niego korzyści. Żeby bardziej jeszcze sprecyzować tę definicję, należy wyjaśnić, czym jest utwór. A jest to każdy przejaw działalności twórczej o indywidualnym charakterze, ustanowiony w dowolnej formie, niezależnie od znaczenia, celu i sposobu wyrażenia. Teraz, jakie utwór może mieć formy? Mogą być one wyrażone słowem, symbolami matematycznymi, znakami graficznymi, czyli literackie, publicystyczne, naukowe oraz programy komputerowe. Może występować także w formie plastycznej, fotograficznej, architektonicznej i urbanistycznej, muzycznej i słowno-muzycznej, scenicznej, sceniczno-muzycznej i choreograficznej oraz audiowizualnej, w tym filmowej. Żeby to jeszcze lepiej wyjaśnić, podsumowując, ochroną objęty może być wyłącznie sposób wyrażenia. Nie są tą ochroną objęte odkrycia, idee, procedury, metody i zasady działania oraz koncepcje matematyczne. Czyli, żeby coś było utworem, musi zostać w jakiś sposób zarejestrowane. Nie mogą to być czyjeś pomysły, nienazwane i pozostawione w sferze wyobraźni. A więc, jeśli utwór mamy już zdefiniowany, to przejdźmy do definicji twórcy, czyli co sprawia, że dana osoba jest twórcą jakiegoś utworu. Twórcą może być tylko osoba fizyczna, czyli człowiek. Jakkolwiek prawa autorskie do utworu mogą przysługiwać już osobie prawnej, np. pracodawcy. Domniemywa się, że twórcą jest osoba, której nazwisko w tym charakterze uwidoczniono na egzemplarzach utworu lub której autorstwo podano do publicznej wiadomości w jakikolwiek inny sposób w związku z rozpowszechnianiem utworu. Dopóki twórca nie ujawnił swojego autorstwa, w wykonywaniu prawa autorskiego zastępuje go producent lub wydawca, a w razie ich braku właściwa organizacja zbiorowego zarządzania prawami autorskimi. Myślę, że bardzo ważnym źródłem wiedzy z tego materiału i jeśli chcielibyście zgłębić ten temat nieco bardziej od strony prawnej, to warto odpowiedzieć na pytanie, gdzie można znaleźć informacje o prawach autorskich obowiązujących w Polsce. Są one wszystkie opisane w ustawie z dnia 4 lutego 1994 roku o prawie autorskim i prawach pokrewnych, a link do niej znajdziecie w opisie. Także wszystkie ustawy, jakie obowiązują w Polsce, można znaleźć online. Są one dostępne na stronie isap.sejm.gov.pl. A odpowiadając na pytanie, gdzie można znaleźć informacje o prawach autorskich obowiązujących konkretnie w serwisie YouTube, bo nieraz mogą się one nieco różnić, ponieważ YouTube obejmuje wszystkie państwa i działa we wszystkich państwach. I tam są bardzo takie uogólnione i zgeneralizowane. To można je znaleźć na stronie YouTube'a, w zakładce Zasady, w zakładce Prawa autorskie. I link do tego miejsca, w którym można je znaleźć, również będzie w opisie. Jakie prawa ma twórca? Autorskie prawa osobiste, a w nie wlicza się to, że twórca ma prawo do autorstwa utworu, oznaczenia utworu swoim nazwiskiem lub pseudonimem, albo do udostępniania go anonimowo, także do nienaruszalności treści i formy utworu oraz jego rzetelnego wykorzystania, decydowania o pierwszym udostępnieniu utworu publiczności oraz nadzoru nad sposobem korzystania z utworu. Twórcy przysługuje wyłączne prawo do korzystania z utworu i jego rozpowszechniania, do otrzymywania wynagrodzenia za korzystanie z utworu. Oznacza to, że tylko twórca ma prawo do swojego utworu. Może przekazywać go w całości lub w części innym osobom na podstawie licencji, o której zaraz jeszcze będzie. Oraz ma prawo do otrzymania wynagrodzenia za jego wykorzystanie. Teraz przejdziemy do tematu zgody twórcy.
a więc pełne lub częściowe wykorzystanie wymaga zgody autora. Realizacja tej zgody może być wyrażona poprzez zawarcie umowy o przeniesienie autorskich praw majątkowych lub umowy o korzystanie z utworu, czyli licencji. Jest parę czynności, które można wykonać bez zgody twórcy. I teraz właśnie je wymienię. Co można zrobić bez zgody twórcy? Można korzystać z utworu, który stał się publicznie dostępny z woli twórcy. Można nieodpłatnie korzystać z już rozpowszechnionego utworu w zakresie własnego użytku osobistego. I teraz, co ten własny użytek osobisty obejmuje? Jego zakres obejmuje korzystanie z pojedynczych egzemplarzy utworów przez krąg osób pozostających w związku osobistym, w szczególności pokrewieństwa, powinowactwa lub stosunku towarzyskiego. A więc jest to takie użytkowanie utworu, które nie wymaga zakresu publiczności, nie jest udostępniane publicznie, tylko wykorzystywane typowo prywatnie. Bez zgody twórcy można także przytaczać w utworach stanowiących samoistną całość urywki rozpowszechnionych utworów lub drobne utwory w całości. I jest tutaj zakres uzasadniony celami cytatu, a więc prawem cytatu. Wliczają się w niego wyjaśnianie, polemika, analiza krytyczna lub naukowa czy nauczanie. Bez zgody autora można także korzystać z utworów na potrzeby parodii, pastiszu lub karykatury w zakresie uzasadnionym prawami tych gatunków twórczości. Teraz konkretnie na jakich zasadach można korzystać z cudzych utworów? Prawa autorskie mogą zostać przeniesione na inne osoby w drodze dziedziczenia lub na podstawie umowy o przeniesienie praw autorskich lub umowy o korzystaniu z utworu, czyli umowy licencyjnej. Umowa licencyjna daje użytkownikowi prawo do korzystania z utworu przez okres 5 lat, chyba że umowa stanowi inaczej. Licencję wydaną na okres dłuższy niż 5 lat, po upływie tego terminu uważa się za wydaną na czas nieoznaczony. Teraz przejdę do tematu, co grozi w wypadku naruszenia praw autorskich. A więc zaczynając, przywłaszczenie, zniekształcenie autorstwa całości lub części cudzego utworu lub artystycznego wykonania, nadużycie aktu autorskiego lub pseudonimu, przedstawienie cudzego utworu w wersji oryginalnej lub w formie wykonania, wykonanie przez artystę lub prywatne zniekształcenie takiego utworu czy artystycznego wykonania podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do lat 3. Następnie, kto bez zezwolenia lub wbrew jego warunkom dodaje cudzy utwór w wersji oryginalnej lub przy tworzeniu opracowania, artystycznego wykonania lub przekazu, podlega grzywnie albo karze pozbawienia wolności do lat 5. Kto w celu osiągnięcia odrębnej korzyści majątkowej nabywa lub pomaga w rozporządzaniu za pośrednictwem artysty, artystycznym wykonaniem oglądanym lub zwielokrotnianym bez zezwolenia lub wbrew jego warunkom, nabywa je lub pomaga w ich sprzedaży, podlega karze pozbawienia wolności od 3 miesięcy do lat 5. A także kto bez uprawnienia albo wbrew jego warunkom w celu rozpowszechnienia utrwala lub zwielokrotnia cudzy utwór w wersji oryginalnej lub w postaci opracowania, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do lat 2. A doprecyzowując ten ostatni przepis, jeżeli sprawca uczynił sobie z popełniania przestępstwa, mając na celu źródło dochodu albo działalność przestępczą organizuje lub nią kieruje, podlega karze pozbawienia wolności do lat 3. I chcę tutaj dodać, że są to tylko wybrane przypadki wraz z ich konsekwencjami, takie, które uważam za najbardziej popularne czy możliwe, dotyczące większości internautów i wydaje się także, że najczęstsze. A oczywiście resztę praw i kar, jakie obowiązują, można znaleźć także w ustawie, o której już wspomniałam. Teraz parę słów o ochronie autorskich praw osobistych. Twórca, którego autorskie prawa osobiste zostały zagrożone cudzym działaniem, może żądać zaniechania tego działania. W razie dokonanego naruszenia może także żądać, aby osoba, która dopuściła się naruszenia,
dopełniła czynności potrzebnych do usunięcia jego skutków, w szczególności aby złożyła publiczne oświadczenia o odpowiedniej treści i formie. Jeżeli naruszenie było zawinione, sąd może przyznać twórcy odpowiednią sumę pieniężną tytułem zadośćuczynienia za doznaną krzywdę lub na żądanie twórcy zobowiązać sprawcę, aby uiścił odpowiednią sumę pieniężną na wskazany przez twórcę cel społeczny. Był już o ochronie autorskich praw osobistych, to teraz o ochronie autorskich praw majątkowych. Uprawniony, którego autorskie prawa majątkowe zostały naruszone, może żądać od osoby, która naruszyła te prawa, zaniechania naruszania, usunięcia skutków naruszenia, naprawienia wyrządzonej szkody na zasadach ogólnych albo poprzez zapłatę sumy pieniężnej w wysokości odpowiadającej dwukrotności stosownego wynagrodzenia, które w chwili jego dochodzenia byłoby należne tytułem udzielenia przez uprawnionego zgody na korzystanie z utworu oraz wydania uzyskanych korzyści. Nadto jeszcze uprawniony może się domagać jednokrotnego albo wielokrotnego ogłoszenia w prasie oświadczenia odpowiedniej treści i w odpowiedniej formie lub podania do publicznej wiadomości części albo całości orzeczenia sądu, wydanego w rozpatrywanej sprawie w sposób i w zakresie określonym przez sąd. Oraz zapłaty przez osobę, która naruszyła autorskie prawa majątkowe, odpowiedniej sumy pieniężnej nie niższej niż dwukrotna wysokość uprawdopodobnionych korzyści odniesionych przez sprawcę z dokonanego naruszenia na rzecz Funduszu Promocji Twórczości. Parę słów o domenie publicznej. Utwory, do których wygasły majątkowe prawa autorskie albo dla których prawa te nie powstały, są one oznaczane znakiem, który możecie zobaczyć na prezentacji. Z twórczości umieszczonej w domenie publicznej można korzystać bez ograniczeń, z respektowaniem oczywiście praw osobistych, to jest podając autora i tytuł utworu. W Polsce prawa do danego utworu wygasają po 70 latach od śmierci jego autora. Wtedy ten utwór przechodzi do domeny publicznej. Trzeba jednak uważać, bo tak samo jest z tłumaczeniami. A więc jeśli książka przetłumaczona na język polski, teoretycznie powinny już wygasnąć prawa autorskie patrząc na autora, to należy także spojrzeć na tłumacza, bo tutaj prawa mogą jeszcze nie wygasnąć i książka, przynajmniej w tłumaczeniu polskim, nie jest jeszcze w domenie publicznej. A dodatkowo dzieła, które są w domenie publicznej, można rozpowszechniać w celach zarobkowych. Spotkałam się także z jednym mitem odnośnie praw autorskich, który chciałabym tutaj wyjaśnić, a więc mit jest taki, że można korzystać z czyichś materiałów, rozpowszechniać je, wykorzystywać do swoich utworów, jeśli robimy to za darmo, nie w celach zarobkowych. I tutaj gwoli wyjaśnienia, z punktu widzenia ustawy, prawa, jeżeli narusza się prawa autorskie w celach zarobkowych, kara jest wyższa niż gdy robimy coś za darmo. Jest to znacznie surowiej oceniane przez sąd. Jednak w obu tych przypadkach kara nadal jest. Po prostu nie można rozpowszechniać utworu bez zgody jego twórcy. Oczywiście poza dozwolonym użytkiem czy prawem do cytatu, o którym już tutaj mówiłam. Na koniec chciałabym zebrać jeszcze parę zasad typowo od serwisu YouTube, ponieważ właśnie na nim ten film się pojawia, więc myślę, że także warto to tutaj zawrzeć. Najwięcej informacji znalazłam w zakładce o wyłączeniu ochrony prawa autorskiego i o to, jak odnosi się do tego YouTube. Wyłączenie ochrony prawa autorskiego to przepisy prawa, które pozwalają na wykorzystanie treści chronionych prawem autorskim bez otrzymania zgody właściciela treści. Jest to możliwe wyłącznie pod pewnymi warunkami. W Stanach Zjednoczonych najpopularniejszym przypadkiem wyłączenia ochrony prawa autorskiego jest dozwolony użytek. Przy podejmowaniu decyzji o tym, czy dana sytuacja kwalifikuje się jako dozwolony użytek, sądy biorą pod uwagę 4 czynniki. Pierwszym z nich jest cel i sposób wykorzystania. Następnym rodzaj utworu, a także długość i istotność użytego fragmentu w stosunku do całości utworu chronionego prawem autorskim oraz wpływ rynkowy,
jaki wykorzystanie może mieć na utwór objęty prawem autorskim lub jego wartość. Przypadki, które mogą zostać uznane za dozwolony użytek, to m.in. krytyka, komentarz oraz materiały informacyjne. Dozwolony użytek ma na celu promowanie wolności słowa. Większość krajów na świecie podpisało międzynarodowe porozumienie znane jako Konwencja Berneńska. Pozwala ono na wykorzystanie treści chronionych prawem autorskim w przypadku określonych kategorii, takich jak cytat czy materiał informacyjny. Mimo że w przypadku wyłączenia ochrony praw autorskich w różnych krajach występują podobieństwa, wciąż należy pamiętać o istotnych różnicach prawnych pomiędzy państwami. Nie istnieje uniwersalna odpowiedź na to, czy dany przypadek kwalifikuje się do wyłączenia praw autorskich. Jedynie sądy mogą o tym zadecydować, rozpatrując każdy przypadek osobno. Bardzo dziękuję za wysłuchanie. To już koniec tego materiału. Mam nadzieję, że wynieśliście z niego dość dużo. Starałam się tu zawrzeć jak najwięcej tych najpotrzebniejszych informacji i mam nadzieję, że ten filmik się komuś przyda.